Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ bä ɛn ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi jadid. Bä general da̱ŋ rɛw bä ciötkiɛn mention. Kä bä kɛ tiɛm ya wä. Ɛ dämandan i̱ Ɣöth Mac Muth mi la gat Wulaŋ kä gat Nathir. Ɛ dämandan i̱ General Kaŋ Cuɔr Abiɛr mi la gat Nathir kä gat Wulaŋ. Ɛ dämandan i̱ Charles Lam Col. Cäŋ ëëdan ëë nyiee yɛn kɛ jalap kä Nathir. Ca yɛ cɔl ɛ nyuɔn ba̱ny is particularly kɛk yak. Ciɛ kɛk cɔl kɛk, Nathir nhɔk yɛn ɛ. Ci kɛk wä nhɔk nɛy Nathir. Nhɔk yɛ Nathir ɛ. Kɛk kä ŋut te Nathir te, ŋut Nathir te dee jalap. Cu kɛk wakä tuar. Ɛ wecda cɔal ɛ Nathir ɛ ca ruac nɛn lat cɔal ɛ nɛy a lo̱k. Gaa jiök kä gaa jaak kä gaa di dieth ki̱i̱r buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ kɛn ciöl kɛ Nathir. Ɛn tuarɛ mɛ gaa di cuɛ yɛn näk dhubat ti 32. Yɛn ji̱ käny kärɔ̱. Ɛ ci lɔk kɛ ci dhubat lɔk kä te thi̱n. Ci dhubat gaa wäär diaal kiɛ pan gaa te thi̱n. Ɛ mäni gaa di kuec yiëë. Cuɛ kɔn ji̱ käny näk almost 32 dhubat. I mean, dhubat. Zabiyat. Ti taran. Including ɛn kɛ. Ma ram mi ka̱n kuany cɛ volunteer. I̱ bɛ wä. Now, cu kɛ wä bä kɔɔrun yɛn wun i̱ ciötkun mention. I̱ ben dho̱ cialɛ te kä front ni te yɛn kä location kɔ̱kiɛn te yɛn ko̱o̱th thi̱n cu kɛ wä bä nhiam. Bä kɛ ciöt mention also for a reason. Ŋa̱cɛ kɛ ŋa̱c diaal ba ciön bi lɛ mention. Ɛn te mi ci ku tuɔɔk kä yɛ. Yɛn gaat i̱ Kuɔth yiëëkun kulɛ wä kän. Ji̱ ram ɛ bi ɛ jɔk ɛ police chair. Dee lat naaw kä dee lat gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Yɛn gaat i̱ Kuɔth yiëëkun kulɛ wä kän. Cia gaatkun luäŋ kɛ wuɔ̱c kä area cia kɛ naŋ kä East Africa. Gaat mɔɔri tëë ci ku dɔk wi̱i̱ kɔakni kä Nathir. Ɛ kɛn näk yɛn gaat kan kiɛ dɔ̱ ci lɛ la gaat kiɛ. Gaat kɛk yɛ. Ëë ci wä li̱w kä cia kään. Cia gaatkun ku woc yɛn nɛy tëë ci Kuoth la̱a̱cdiɛn inspire for some reasons. And then cia ku luny jɔk in term kɛ gua̱a̱th ku yɛn gaat gan dämuɔɔrikun. Ku yɛn wä nyɔk kɛ bo̱ŋni kɛ ria̱ŋ nhial kɛnɛ dee baba. Gaat kɛk yɛn. Ëë ti kä diɛ tuar i̱ wecda cɔal ɛ Nathir i̱ ca ruac nɛɛni lat ca̱r inɛ ya lo̱k kä cu yɛ rɛɛk kä. Ɛn täämɛ cia ku wä luny jɔk cia gaatkun kɔn woc cia gaatkiɛn piɔw. Cia gaatkun ku piɔw. Nowadays mɛ te ruac thokdan cia ku wä luny jɔk cia lɛ näk ni gaat kɛkä ku yɛ näk ni gaat gan kɛkä. Kɔak ëë ci kɛk dɔ̱k thi̱n täämɛ ku yɛn gaatkiɛn nyɔk kɛ bo̱k kä thi̱n. Yɛn general in ciötkun kuɛn. Ŋa na i̱ ca̱r. Dee yɛn jɔw i̱ dhɔl ilat dee yɛn ilat dee yɛn kumɛ dun jiö mi ci dhɔl ilɛl inɔ. Ɛn unified force ɛmɛ. Kam ni kɛ mec iti. Ɛn dee jɛ dee ku a kua kam kɛ bɛ wa stable no wi̱i̱ yɛn mi cɔl i̱ party dun then gaat dämuɔrikun tëë ci duɔth kɔɔrun tëë ca näk. Cikɛ duɔth. Cɛ ji̱n Ɣöth kɛ ji̱n Charles. Kɛ ram mi ciɛ kɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ŋäc yɛn yieen ma kuany mɔ gat daa ko̱o̱n ɛ täämɛ ɛn gua̱a̱m. Yieen i̱ te yɛ yɔny kɛ dha̱a̱k bit kɛ yɛ kɛ. Gaatkiɛn ɛ ko̱o̱r gaatkiɛn ɛ ko̱o̱r pa̱a̱m. Kɛ ɣöö cikɛ duɔth cieŋ ci gua̱n kiɛ li̱w. Thilɛ gua̱n cikɛ wä thi̱n. Thilɛ ram cikɛ lɔ gɔaa cikɛ thil cɔ̱ɔ̱c cikɛ loc rɛy cieŋ. But yɛn nɛy tëë ci tëk. Cia gaatkun lɔ woc kä area cia wä luny jɔk bä yɛn gaat dämuɔrikun tëë ci duɔth wi̱i̱ kɔaŋni kä Nathir nyɔk yɛn kɛ kɛ näk rɛy kɔaŋni tëë cia gua̱nikiɛn ba̱ny thi̱n. Kuoth cɛ guic ji̱. Kuoth cɛ guic. Kä mi la jɔɔk ruac ɛn ta̱a̱ gaat ci kɛn gaatkiɛn wä thiec mɛ cia lɔ ri̱ŋ rɔth wä kɔk ram a dhol yɛ ŋu ci lɔ tuɔɔk. Bi dhol kɛ jiök gaat muɔɔrikun. Tëë ci kään kɔɔrun ci kɛ nɛy lɔ yak. Ci kɛn lɔ jek kɛ kumɛ piny. But ci kɛn nɛy lɔ nyɔk kɛ näk. Mi la jɔɔk ruac ci dhɔr report ɛmɔ kam ko̱liŋnikun. Te yi duɔth wi̱i̱ kɔaŋni kä Nathir kä cia kulɛ kään. Mi bo̱o̱t yɛn na wee yes. Thilɛ unify force mɛ ca bi naŋ a wä ni dee dam mi bi wä lan ni mi go̱o̱r nɛ ci mi lan ni mi go̱o̱r gaatdɛ. Min dee gaat kulɛ wä la dee wec kulɛ stable. Lo̱k yɛn. Duŋ cia mat yɛn gaat Nuääri diaal ni te kä a ji̱ cia ruac kɛ Salva ɛn ruac la dhɔl ɛmɔ. Lɛl lɛl ɛmɔ moc kɛ time mi cɛ lɛ wä kään ɛ kään ɛ wä lät inɔ. Then banɛ mum rɔ diɛn lɛ lɛl kɛ ɣöö mi lot yɛn ni mal. Dee yɛn jiök kɛ ɣöö ca unify force request kä ca nɛ naŋ kä Abyei kä nyɛ mɛ wä. Why not? Kam nɛ ti̱ti̱ mäc ti ti te kɛ nɛ naŋ kɔn ɛ kam nɛ kɛ unify force. Kuanɛ kɛ lia̱a̱p dhɔl ci kɛn yɛ jiök ɛn ɣöö cäŋ nööŋ ɛ gat Salva. Bakɔ rɔ liŋ ɛ nyɛ but ci nɛ ya guɛl ɛ go̱o̱r. Ci nɛ a bu ciök go̱o̱r cia ku wä lɛ̈ɛ̈th dhim bi dhil wä ni ɛmɔ lo̱k yɛn ɛmɔ. Naŋ yɛn mɛ nhɔk nɛ yɛn ɛ. Lo̱k yɛn mɛ nhɔk gaatkun. Ji̱n Nuäärä dɔ̱ŋ ca kɔk. Mi te wi̱cdɔ dɔ̱ŋ ji̱n käär kiɛ ji̱n kuäär ɣa̱a̱n whatever ji̱n individual kiɛ dhɔr ca kɔk. Di wi̱i̱ ɛ yio̱w tin ca kɔk bi kɛn gaatku woc kä area. Bikɛ gaatku bi kɛn kɛ luäŋ kɛ woc. Bi kɛn gaatku luäŋ kɛ naŋ gua̱a̱th te gaat ga̱a̱n ni thi̱n. Think about it. Mi ca ji̱ kui̱ kɛ cell phone. Luäk gaat kä ci ko̱o̱t tɛɛr kä gua̱n tɛɛr bee wi̱cni cell phone du bɛ gaatku luäŋ ɛ naŋ gua̱a̱th te gaat ga̱a̱n thi̱n. Ci ti mi la naŋ wi̱cdiɛn ca ji̱ kuɔth. We need to think about this thing. Kä mi wa gaatku naŋ ɣɔ̱ɔ̱ku bi kɛn kɛ naŋ. Bikɛ detku naŋ. Bikɛ man pɛlɛniku naŋ. Kiɛ bikɛ jiöödu kɛnɛ nyawdu naŋ. Ɛmɔ bi na lɔ näk ɔ cɛ nyin ku ti̱ti̱ bi lɔ jäk kɛ kui̱ cell phone bärɔ mi ca ko̱ki. Yɛn a kän rɔ mɛ loc. Ɛ jɛ kua̱ bi ri̱i̱p kɛ ti̱ti̱ bä thuɔ̱k kɛ cɛ. Number one, cɛ yɛ revive mi naan kɛ expansion Nuäärä ko̱o̱t tëë ca tɛr wä. A nyan riɛn nhial ca pay bäk naan. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c nɛy ti dhɔriɛn la ba very difficult mi ken liŋ ni rɔɔdu kɛ kɛ.